Mlandu wa mnyamata uja tikuti Phwedo, amene ali wa zisudzo, zikuonekatu kuti atiupitirira mawa, koma sizikudziwika kuti kodi mawalo amupatsa belo kapena ayi. Koma pakadali pano tatiye tionereni nkhani imene ikuoneka kuti yavuta kwambiri. Nkhani imeneyi, mukukumbukira bwino m'mbuyomo ino kuti Amalawi ena anawombera m'manja pamene nduna inaletsa kuchita import kapena kuyitanisa katundu aliyense amene anapangidwa list kunena kuti asalowenso mdziko muno. Ndipo izi zakwiyitsa kwambiri maiko oyandikira, makamaka Tanzania, yomwetu yatiuza kuti chimanga chathu chimene ife tinatumiza ku Tanzania chibwerere kuno ku Malawi. Nkhani itu yavuta. Tatiye tionere nkhani iyi ndi zina. Ngati nkotheka, mukhale pomwepo pamene tikuonera izi pa Zodiak, ndipo akuwerenga ndi Hape Mzembe. Dziko la Tanzania lasonyeza mkwiyo pa ganizo la dziko lino loletsa kugula kunja zakudya zochokera ku ulimi, pomwe laletsa kugula chakudya kapena katundu wa zaulimi ochoka mu ulimi komanso zomwe zingakhale zikudutsira mdzikolo. Uthenga wa nduna za ulimi kumeneko, a Hussein Bashe, omwe tawaona, wati dziko la Tanzania sililola kuvutika pomwe maiko ena akupindula pachuma. Mneneri wa unduna wa zamalonda mdziko muno, a Patrick Botha, wati sikukhala komveka kuyankha nkhani yomwe dziko la Tanzania silinadziwitsa akuluakulu a boma la Malawi. Tili ndi ripoti lomwe walemba Western Guta. Unduna wa zaulimi unaletsa posachedwapa kugula mbewu zina kapena katundu ochokera ku mbewu wopangidwa kunja kwa dziko lino ngati njira yolimbikitsa malonda mdziko lino. Koma izi sizinasangalatse dziko la Tanzania, lomwe linapatsa dziko lino mpaka pa 23 Epulo kuti lisinthe ganizoli, pomwe tsopano nduna ya zaulimi ku Tanzaniyako, a Hussein Bashe, yaletsa mbewu ndi zina zaulimi zakuno ku Malawi kulowa mdzikolo. Malingana ndi zomwe taona, a Bashe aletsa ngakhale katundu wongodutsira mdzikolo, kuti chimanga chomwe dziko lino linagula kumeneko chibwerenso, komanso fetereza yemwe dziko lino linati liyambe kugula kumeneko kuyambira pa 1 Meyi samugulitsanso ku dziko lino. Ndipo polankhulapo, mneneri mu unduna wa zamalonda mdziko lino, a Patrick Botha, wati unduna wawo ukutsatira nkhaniyi ndi chidwi ndipo udzayankha dziko la Tanzania likawafotokozera. Ngati boma sitinalandirepo communication iliyonse, official communication kuchokera ku boma la dziko la Tanzania, koma tikutsatira ndi chidwi zimene zikudusa masamba mchezo ndi ma platform ena, ndipo pa nthawi yoyenera tidzatha ndithu kuthirapo ndemanga pa nkhani imeneyi. Padakali pano, katswiri pa nkhani zakunja a Chimwemwe Tsitsi wati dzikolo likungofuna chabe kuonetsa kuti lingathe kusokoneza chuma cha dziko lino. Ati chifukwa iyi ndi nkhani yomwe angathe kukambirana potsatira mgwirizano wa malonda omwe mayiko amapanga. Kwa ine ndikuona ngati kuti mwina dziko la Tanzania lachita zinthu mopsa mtima komanso mongofuna kuti alimbetse dziko la Malawi kuwawa pa zomwe lachita, kufuna kulionetsera kuti iwowo mwina ngofunikira komanso ngotsogola pa nkhani zachumazi, ndipo kuti nawonso achite zawo zimene angachite. Nduna ya zamalonda a Vitumbiko Mumba mwezi watha inalengeza chiletso chogula kunja kwa dziko lino ufa wachimanga, mkaka, mpunga, zipatso ndi zina, kupatula zomwe sizilimidwa mdziko lino. Ndine Western Guta, kuMangochi. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission, MEC, lapempha mafumu ndi atsogoleri a zipembedzo kuti akhale patsogolo pofuna kuonetsetsa kuti anthu atenga nawo mbali pa ntchito yotsimikizira mayina mu kaundula wa mavoti. Malinga ndi wapampando wa bungweli, Annabel Mtalimanja, gawo loyamba la ntchitoyi iyamba pa 13 kufika pa 15 Meyi 2025. Iwo anena izi kwa Kaledzera mboma la Phalombe, komwe bungweli limakumana ndi mafumu komanso atsogoleri a zipembedzo ndi ena. Ronex Chiwanda walemba ripoti ili. Tithokoze chifukwa ifeyo titago Wapampando wa bungwe loona za chisankho la Malawi Electoral Commission, Annabel Mtalimanja, ati gawo loyamba losindikiza mayina mkaundula wa ovota ifikira maboma a Chitipa, Karonga, Ntchisi, Dedza, Balaka, Neno, Phalombe, Mzuzu City, Chiradzulu ndi Machinga. A Mtalimanja apempha mafumu komanso atsogoleri a chipembedzo kuti amemeze anthu kuti atenge nawo mbali pa ntchitoyi yomwe iyambe pa 13 kufika pa 31 Meyi. 2025 m'magawo atatu. Iwo aonjezeranso kuti muntchitoyi anthu agwiritsa ntchito njira ya makono kudzera pa SMS kuti asimikize ngati mayina awo ali mkaundula wovota. Mafumu ndi akuluakulu azitsogoleri ndi amene amakumana ndi anthu m'mamidzimu, ndi ifeyo timagwira nawo ntchito powapatsira mauthenga kuti akatiperekere. Apa ndikuonjezeranso ifeyo mmene timachitira kuti timwaze mauthenga ndi zinkuza mawu ndi zina zotero. Padakali pano, mfumu yayikulu Kalezera yati msonkhanowo wafika mu nthawi yake, ponena kuti athandiza kuzindikiritsa anthu zakufunika kusindikiza mayina mkaundula wa ovota. M'malo mwa Zodiak, ndine Ronex Chiwanda. Bungwe la Center for Economic Development Initiative, CDEDI, lati liyamba kuwunikira momwe akuluakulu a mboma apezera chuma chawo msabata 2 zikudzazi kudzera mndondomeko otchedwa People Power Forum. Mkulu wa bungwe la, Sylvester Namiwa, wati ayamba ndi kuyitanitsa nduna ziwiri za boma zomwe zidzafotokoze momwe zapezera chuma chawo komanso katundu wina pogwiritsa ntchito malamulo owunika moyo wa ogwira ntchito mboma, lifestyle audit mchingerezi. Iwo ati akhazikitsa nambala ya lamya papadera pofuna kuti Amalawi azisankha okha akuluakulu a boma omwe akufuna kuti aulule momwe akupezera chuma chawo. Anamiwa akufotokoza. Anthu onse amene akugwira ntchito mboma azibwera poyera pambalambanda kuzafotokoza kuti kodi moyo wawo umene akukhalira ndi ndalama zawo zikukhala bwanji. Fakule anthu pano akukhala moyo wa mpondamatiki, akukhala moyo wa mtambasale, koma ma salary awo tikuwaziwa. Ndiye zikumadabwisa kuti kodi ndalama mumazitenga kuti? Ndiye popeza pofuna kuti tipereke danga kwa Amalawi kuti akhale ndi ufulu omafunsa mafunso amenewa, tidanena kuti tipereka nambala ya ulere. Anthu amenewa akhala oyambirira kubwera pa bwalo limene la Malawi limene tikulitchula kuti the People Forum. Kumeneko tizakonza mkumano ngati mmene takhalira pano, amene azacheze ndi Amalawi kuzera mwa mtolankhani wina wodziwika bwino wa Mmalawi muno amene azacheza nawo kuchokera pa zipepala zimene adanena iwowo, komanso tizalola Amalawi eni ake amene amalipira msonkho komanso amene amavota kuti azakhale mu chipinda chimenecho. Bungwe la Press Trust lati lasonyeza chidwi chogwira ntchito ofufuza mafuta komanso kupanga gasi mdziko lino. Wapampando wa bungweli, a Sosten Gwengwe, wati padakali pano Press Trust likugwira ntchito zokhudza mafuta komanso gasi ku Senegal zomwe zingapindule dziko lino bungwelo litaziyambitsa. Iwo anena izi ku Lilongwe dzulo atapereka thandizo la 10 miliyoni kwacha ku nduna wa zamigodi zochititsira msonkhano wa ntchito za migodi omwe pa Chingereza akutcha Malawi Mining Investment Forum. Wilson Kaimira ali ndi ripoti. Bungwe la Press Trust lati ndi zosangalatsa kuti boma layika chidwi pofuna kutukula ntchito za migodi mdziko lino. Wapampando wa bungweli, a Sosten Gwengwe, wati ntchitozi zili ndi kuthekera kotukula chuma cha dziko lino. Iwo ati pakanali pano Press Trust ndi limodzi mwa mabungwe osiyanasiyana omwe akukonza zoyambitsa ntchito yofufuza mafuta komanso gas mdziko lino. Tikugwira ntchito ku Senegal ndi kampani ya Might Fortesia mu nkhani za oil and gas, ndipo tikudziwa kuti ndi mmene ntchito yathu ikuyendera bwino ku Senegal ngati Press Trust ndi kunonso kugwirizana ndi anzathu ku Press Corporation, tingathe kuchitanso ntchito ngati imeneyi konkuno ku Malawi. Ndipo Agwengwe apempha boma kuti lichite changu pa ntchito yoyunika malamulo ena oyendetsera ntchito za migodi. Bungwe la Press Trust komanso kampani ya Press Corporation apereka 10 miliyoni kwacha yothandizira zokonzekera za msonkhano wa za migodi. Mlembi wamkulu mu unduna wa za migodi, a Martin Kalulumaphiri, wati thandizoli likusonyeza kudzipereka kwa Press Trust komanso Press Corporation potukula ntchito za migodizi. Pa mawayi ifeyo a mining ati tikhala tikupanga msonkhano wathu wa Malawi Mining Investment Forum wa chaka chino pa Lolemba ndi Lachiwiri sabata ya mawa, pa 28 ndi pa 29 April. Ndi ndalama zimenezi zithandizira kupanga organize msonkhano umenewo. Press Trust komanso Press Corporation aperekanso thandizo la 9 miliyoni kwacha yothandizira unduna wa zokopa alendo pa msonkhano omwe undunawo wakonza wotukula ntchito zokopa alendozi. Winston Kaimira, Zodiak, Lilongwe. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak, ndipo masanano muli ndine Happy Mzembe.